Khou ṱoḓa u rabela na vhathu vhane vha nga amba masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi vha ri muporofita nṋe ri a zwi ḓivha uri zwi hone zwo tou itiwaho kha matshilo ashu. I want to pray with Thi khou people that amba are vhone vha saying, khou tou Prophetess, we humbulela. know that there are things Thi khou that amba were ngauri done vhone in vha our tou pfha lives. ungari vho mugede vha nga vha vho vha ita Not zwigede. because you are thinking of or you think somebody might have done Vhane vha tovha na something to you. vhuṱanzi ha uri muporofita People zwi that hone have zwo itiwaho testimony hafha that kha there vhutshilo is hanga. something that was done in our lives. U hone muhwalo we nda u hwala. There is a baggage that I am Khou ṱoḓa uri carrying. mudzimu vha mbofholole masiari a ḓuvha I ḽa want God ṋamusi. to deliver me this Vha na afternoon vhuṱanzi vha tshi ri ndi a zwi ḓivha uri tshi hone tsho itiwaho hafha kha with nṋe. testimony saying, I know that there is Vhone arali something vha that khou pfa was uri vha khou done to ṱoḓa me. murena vha tshi vha vhofholola vha vha thusa, If you want the Lord kha to vha ḓe set vha ime you hafha free, phanḓa kha dzina ḽa Yesu come and Kristo. stand to the front in the name of Jesus Vha tshi ri Christ. muḓinḓa wa mudzimu tsho itwaho ndi a ḓivha tshi Those that hone. are saying, servant of God, I Arali vha nga know there mbudzisa is zwino ndi nga vha something. vhudza na dzina If ḽatsho you uri ho ask itiwa me, I mini can hafha tell kha you nṋe. even the name, what is it that was done to Ho me. itiwa hu tshi hone tsho itiwaho. There is something that was done. Zwino kha vha ime ndi vha vhusembuse zwezwo vhone vha khou ḓa ngeno phanḓa. Allow me to ask you a question as you are coming Vhone to the itsho tsho front. itiwaho vhutshiloni havho. That which was done in your Vha life, vho no vhuya vha rabela mudzimu ri a vha vhofholole. have you ever prayed to God that He should deliver Vha you vho no from vhuya vha it? tshi mentiona mudzimu. Have you ever mentioned that thing in Vha God? vha sa khou ḓala muya wo ri zwithu zwanga zwi khou Were tshimbila. you not full of the Spirit that my things are Hey, progressing? vha vha sa khou amba uri zwithu zwanga zwi khou Were tshimbila. you not saying that my Mara things are tshino khou ita uri progressing? zwithu zwi sa luge ndi hetsho. But that which is making things Tsho not to go itiwaho right, khavho. it is that which was done Ndi to hetsho tsho you. itiwaho khavho. It is that which was done Mara to you. masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi But this afternoon, Yehova vha hone u vha the vhofholola. Lord is here to set you free. Ndi khou ri Yehova vha hone u vha I am saying vhofholola. the Lord is here to set you free. Vha hone u vha vhofholola nga The dzina ḽa Lord maanḓa ḽa is here Murena to set Jesu. you free in the name of Jesus. Nga murahu ha thabelo ine nda ḓo i rabela. After this prayer that I'm going to Arali pray, no vha ni khou ṱoḓa mushumo mudzimu vha ḓo vula vothi ḽa mushumo. if you were looking for a job, God will open a door for you to get a job. Arali no vha ni khou ṱoḓa phodzo mudzimu vha ḓo vula If you were vothi ḽa searching for phodzo. healing, God will open the door of healing. Arali no vha ni khou ṱoḓa vothi ḽa breakthrough mudzimu vha ḓo ḽi vula nga dzina If ḽa you were Yesu. searching for breakthrough, God will open that door Ndi in khou the amba name of arali ni khou zwi Jesus. tenda nga dzina ḽa I Yesu mean, Kristo. if you believe it in the name of Jesus Hallelujah. Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Ro ima Lord. phanḓa ha mudzimu wa maanḓa. We are standing before a God that is very powerful. Ro ima phanḓa ha mudzimu wa maanḓa. We are standing before a very powerful God. A yo ngo tou vha sevisi yo leluwaho. This was not a simple Hu na service. miṅwe milaedza ine wa i funza i. There are other messages that, after preaching them, Fana na dzi worshipers. it even attacks the Vha worshippers. khou mphatheni. Are you getting this? Hu na zwine wa khou ṱoḓa kha vho u si tsha zwi wana. When there is something that you need from them, you don't get it. Ngauri message arali wa bva u tshi bva mudzimuni, Because a message, if it comes from God, u fanela u vha ita uri vha si tsha vha kha vha si tsha humbula zwavhuḓi ende vha nga it si has zwi to dodge. make you not to be in the normal line of thinking, and you will not do the right thing. Mara nṋe ndi ḓo ḓi lwa navho ngori nda ndi khou nyaga luimbo. But I will fight with you because I will be searching and looking for a song. Vha khou mpfesesa thi? Are you getting the point? Mudzimu u khou ṱoḓa u vha thusa. God wants to help you. Zwi hone zwo itwaho. There is something that was done. Zwi hone. There is something that was done. A ri koni u tshimbila 2018 We cannot walk 2018 zwo itwaho ri songo dilana nazwo. when those things that were done, we didn't deal with them. A nga vha tshi tou vha maanḓa e wa hweswa. It might be the powers that you were Ḽi nga vha ḽi possessed tshi tou vha with. dzina ḽe wa It hweswa. might be the name that you Hu were nga vha hu tshi tou vha given. na he wa sumiwa Or there hone. might be another place where they dedicated Hu you. nga vha hu na zwe wa hweswa Or muvhilini there might be wawo. something that was put on your body. Mudzimu vha tea uri vha vha vhofholole nga dzina God ḽa has to Yesu. deliver us in the name of Jesus Ndi khou Christ. rabela. I am going to pray. Ndi khou rabela. I am going Vho to ḓala pray. vho tou ralo. Many as you are. Uri vho ḓala vho tou ralo. I am saying many as you are. Mara Mudzimu a nga vha wana hafha he vhone But vha God ima. can locate you from where you are standing. Mudzimu a nga vha wana hafho he vha ima hone. God can locate you where you are standing. Vha songo sedza muneighbor uri khaye hu khou itea mini. Don't look at your neighbor, what is happening to them. Vha khou mpfesesa thero? Are you getting this point? Kha vha ri dzinani ḽa Yesu Kristo. Masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou humbela tshilidzi tsha u vhofhololwa kha hezwi zwo itwaho kha nṋe zwine ndi tou zwi ḓivha. Ndi khou ṱoḓa u ṱanganedza tshilidzi tsha u vhofhololwa. Ndi dovha hafhu nda amba nazwo hezwo zwo itiwaho kha nṋe. Nda ri vhewe a ni hanedzi maanḓa a Mudzimu masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Nṋe ndi khou ṱoḓa Yehova vha tshi mbofholola kha hezwi zwo itiwaho kha nṋe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ndi ḓivha na maanḓa azwo. Mara ndi khou ni vhudza nga dzina ḽa Yesu uri tshikhala tshanga tsho swika tsha uri ni si tsha kona u vhusa vhutshilo hanga, na si tsha ḓo kona u vhusa vhuyo hanga nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ko vha rabelela thi vhone vho amba nazwo ende zwo thetshelesa. Haleluya. Ende zwo thetshelesa, ende zwi khou zwi pfha uri namusi nga dzi ngana, nga dzi 16, nga dzi 15 ndi expiring date. Musi vho takulela zwanḓa zwavho nṱha nga u ralo, Baba, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo, Mudzimu vhane vha fulufhedzea, Mudzimu vhane vha amba ngauri vha funa tshivhidzo, Murena lushaka lwavho kholo lwo ima hafha phanḓa hanga, ndi tshi tenda uri Yehova zwe vhone vha zwi amba vha khou ṱoḓa u zwi vuledza kha vhutshilo ha muthu. Ndi khou rabela nda ri Yehova wa ṱaḓulu ṱaḓulu, avha vho imaho hafha phanḓa vha ri ri a ḓivha zwo itwaho kha riṋe. Vhaṅwe vho itwa vha sa zwi funi vha tou kombetshedzwa, vhaṅwe zwo itiwa khavho ngauri zwo vha zwi mvelo ya muṱa, vhaṅwe zwo itiwa khavho Yehova Mudzimu wanga ngauri ho vha hu na zwine zwa khou pembeledziwa, vhaṅwe vho itiwa Yehova Mudzimu wanga ngauri vha vha tshi pfha ungari ndi hone vha khou wana ndamulelo ya vhutshilo. Mara ndi khou ḓa sa muḓinḓa tshiimoni tsha Yesu Kristo, zwi sina ndavha uri zwi kha ḽevele ya mufudaḓe, a zwi fhiri Mudzimu ane nda vha naye. Ndi khou bula nga dzina ḽa Yesu Kristo Mudzimu Ramaanḓa oṱhe, nda ri hezwo zwo itiwaho, hezwo zwo itiwaho zwo fara vhuyo ha muthu, zwo fara zwivhuya zwa muthu, zwo fara ṱhalukanyo ya muthu, zwo fara vhuyo hawe. Ndi khou amba nazwo nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Nda ri zwiṅwe ni ita ni tshi mu tshuwisa, na ri na ri litsha ri ḓo ni vhulaya, na zwi amba ri ḓo ni vhulaya. Ndi khou ri nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu, nṋe ndi khou amba na vheiwe masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tshi ri mulilo muya mukhethwa kha u ni fhise, muya mukhethwa kha u ni fhise. Ndi khou ri nga dzina ḽitsho ḽa Murena Yesu Kristo, litshedzani vhutshilo ha muthu hoyo, litshedzani vhutshilo ha muthu hoyo, litshedzani vhutshilo ha muthu hoyo, ni litshedze tshiṅwe na tshiṅwe tshawe, ni litshedze vhuyo hawe, litshedzani, litshedzani zwino, litshedzani zwino. Ndi khou ri litshedzani zwino nga dzina ḽa Yesu Kristo, mu litshedzeni hoyu muthu. Ndi khou ri mu litshedzeni nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Zwo itiwaho ndi khou zwi thuthekanya, ndi khou zwi kwashekanya. Mudzimu wanga naho zwi tshi bva kha vhurereli vhufhio na vhufhio, ndi khou amba nazwo nda ri tenda ni sa bvi Mudzimu ni vheiwe. Ndi khou ri mulilo wa Yesu Kristo khoyo, ibvani hanefho ṱavhanyani, bvani hanefho ṱavhanyani, ibvani hanefho ṱavhanyani. Ndi a zwi ḓivha uri no badeliwa, tshelede yo bviswa hu itela u shengedza vhutshilo ha hoyu muthu, mara ndi khou ri nga dzina ḽa Yesu, heleni nga dzina ḽa Yesu Kristo, mulilo wa Yesu khoyo, mulilo wa Yesu khoyo. Zwiṅwe ni nwa malofha awe, zwiṅwe ni dzhia zwivhuya zwawe. Ndi khou ri mulilo wa Yesu Kristo khou duga. Ibvani, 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 ibvani. Mulitshedzeni na tshikolo tshawe, mulitshedzeni na mushumo wawe, mulitshedzeni na mbingano yawe, mulitshedzeni na mutakalo wawe, mulitshedzeni na vhana vhawe. Ndi khou ri nga dzina ḽa Yesu Kristo, ibvani, ṱuwani, ibvani u bva ṱhohoni u swika milenzheni. Huṅwe na huṅwe he na vha ni khou langa, huṅwe na huṅwe he na vha ni khou vhusa, huṅwe na huṅwe he na vha no fara, ndi khou rumela mulilo wa Yesu Kristo wa Nazaretha zwino. Ndi khou rumela mulilo wa Yesu Kristo, ndi khou rumela mulilo wa Yesu Kristo. Nda ri Yehova wa ṱaḓulu ṱaḓulu, havha vhathu vhoṱhe ndi khou tenda uri wo vha vhofholola, ndi khou vha sila nga malofha a Yesu Kristo na nga mulilo muya mukhethwa. Zwi a vha tshimbilela vhutshiloni havho, zwi a vha nakela miṱani yavho, zwi a naka na kha vhana, zwi a naka. Ndi khou ri nga dzina ḽa Yesu Kristo, hu ya vha na direction kha vhutshilo nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou vha livhuwa Mudzimu wa ṱaḓulu. Amen. Kha vha yo dzula fhasi, ndi thusane na havha vha re hafha phanḓa. Kha ri vhandele Murena Yesu Kristo zwa. Jesu.